Hani hai tui fajika nong bagai viral video te norok viral video ni mangpli nugui makana video ni screen o. Norok ni bisingo sabo sabo tong je achu khai bujaka yasung khureng khainai yasi rok no che rogo danai tei kunu kaisa kichik manui nukha aro yasi soroi tebo kichigui rwnai. Amtui hai norok ni thani obvious tongkha o viral video norok ni bagui no. Norok viral video ni mangpli video ni screen nugui mankana je bwrwi khoroksa yasi chair ni kesing kesing hulo yasi sorokmani pore bo bini yasi aro kwchajak thangkha. Ulo yasi karwi maya wngmani pore hingka khai fire serviceman no hini se chair no rachigui bini yasi no ma kari su. Jephru social media o video mangpli kasai phaio aboni gym no video viral ongjak tei bwsai mangkha viral video ni mangpli Malaysia ni hinui. Hingka khai norok bo tongmutui hai obvious tongje chair rogo achukha khai yasung khureng khainai yasi rok no hakor rogo danai tei kichik manui rogo daoi tebo sisawui rwnai. Amtui hai tongkha khai nugui mankha norok o mangpli video ni screen o.